Muam, thov txim, koj lub npe hu li cas? Koj lub npe hu li cas? Ua Nkauj Hlis los Hmoob xeem dab tsi os? Hmoob xeem Yaj yom. Nyob rau lub zos twg os? Los nyob Phoos Xab Vam yom. Zoo siab tau pom koj es, thov txim, koj xyoo no tuaj mus pom pob pom lom zem rau koj thiab os? Los puas tau nrhiav tau tus hlub thiab twb yuav xaus pob na? Los tsis ua li cas, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj yuav tsum muaj tus hlub xwb. Thov txim, tus muam, koj puas muaj npawb xov tooj na los? Los yog li cas? Los, es puas muaj lub npe hu lawm? Puas sau lub npe? Tsis sau los? Ua tsaug na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj kom ntsib tus hlub tau raws li siab xav na.